nigo bekirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwancho murigereria Ndizi TV na kware niribene ase rituko rinde imeyomoroberio wensakia chitariki ni 15 ne mumutinyo kabere omwaka bwechirubere ne 24 rituko niria Ijumaa ase rituko ria Ijumaa buna botambe ne ritutokororoka nga rituko ria ebwatoke Friday ase rituko ria ratote bangani gotokobeka stress kando na bigo twaba tokwego kinaboigo nabo toko batokurua nabo kuruchi request yao nabo igo tobe tokwego kikigima ase umwanjo muri Ndizi TV na kware ne bene ase omoroberio bwensakia omoroberio kira rituko ria wiki chakira Jumatatu goika Ijumaa chinsa 12 chiamambi goika chinsa isato chiamambi ase bunabotambe entunda entangani niko tokumurekera ali abeteka koleka rituko rigoro abo igo twabato kurigereria naraliaya agendrete ime yense ya Kenya anene mono ase orogongo rwa Gusii aiga no muguse zote anga mugusii nege tinginye ekengaini umwacho muriria boka ime yomorobere bwensakia nabo igo chinga kibuni echichia ira bagalia bene nabokere bwalia bene kwene kinga nko aliga niole oyo omobose babere ase omoroberi bwensakia buna botambe to debanga to basagosoa ase omoroberi oyo abieka so anoyo moso na babere so na batato na baroba mabako igwo obwansu wensakia inyoranga ensake na toko batoko rosali tukoliao to batoko chaka asenchira yabene kyageranga enchera ugo chaka negento kengenjo unugo chaka lituko negento kengenjo toko batoko lilia anene mono ime yomoroberio wensakia asumwanchumurelia Ndizi TV gokwaliga ni bene astora batoko bwatira na emambi ya lero na Abigael Nyanchama oyo kwene kinga chibi chaboigo na malingo chero wikira asenchira yoboikeranu ase nabo sangana intugwetera senchira yemitandao Ndizi TV News Digital nabo igo wetera asenchira ya YouTube Ndizi TV News nabo wetera ase namba ya 0792192384 astora chigo komanya amange agenrete ase ENSAKIA ya Kenya umwanchumurigeria Ndizi TV welcome ime yomoroberio obwensakia entunda ya kabere nigo toko batoko ligereria amangana aligeret amorikeire ase amagazeti mangana kiaya aire obolito ase amagazeti amange mono agendrete imense ya Kenya astoraba tukuyamolekera anene mono ase gazeti ya The Standard na boigo egazeti ya Nation ase igo bene nigo twabeto koranga ligoro edaraji eri aberge kwa abamenyi be county ya Kisii edaraja nere yabete egego trend ase mitandao engana yabete kwirera abasamaria bayagwe soke alinde kwene kinga edaraja inkobere egekorosigwa ase twabete tokora litkoligoro oyo korokwanga Eric Omondi omogosori bwemecheso yoko egia ta Eric Omondi abete wikirana ase ense meyo na kwene kinga tebanga bono maiga yomoroberio lioye o sisi kwa sisi nyoranga nabwate omoroberio korokunga sisi kwa sisi omoroberio yo obeire gukoreta amangana mangi kigima abete gabanga obeire goko rosigwa edaraje konyoranga yaberi go chanda banta bange naende asengenjo omwana oyo mori gotambuka ase edaraje eri nero gerete edaraje eri ega trend asengenjo abete gakogere edaraje eri ga trend bono nigo abete gakoroka edaraja eri nga kemunto bridge ngana ekoro kinga obeire omoroberio lioye sisi kwa sisi obeire gokobeka amatunda mwanchu muri Ndizi TV ayuna rotoganetie asense ya Kenya nga tobe tokubwaterana
rinda kwene kinga twabere tugusirana ase boigo tumatenga rituko ri juma ni rituko ria matanga ni maeta bantaba ngeri rituko ria lero na riba konyoranga bako bakwenigwo ase igo tukuba tuma chingora cheitu guchiase enkana boigo na bariri na bamache babere bagusirigwa na bamu abo tukuba tebinga pole sana au itali omweli bobogima tugusabanganya sae tigabe gakobaremia ase chinga kichi chire chinkongu ni maeta chinga kichi ne choboroke gima korende twabere tugutuma engora yaitu guchiase enka na bamate bali babere bagwakwa na no gusira kwa bamu abo ase chinsemo ase byo chiri tuligoro nigo maiga ya mapendekezo kurwegunga omuraibwebo mu bwazimio Raila Odinga chikoba omonyakirogo wekiombe kia Africa Union omuraibwo mu bwazimio la umoja na atekate banche na iteberanire na botokaranga omuyo kabero murai omokoro bwense ya Nigeria oreseguno basanje na tanga na nche na koiro koboko na tukaranga serikali yeko moa akoboko asto chabarai anene mono omurai we ensemo ye serikali igo obeire gakomochia Raila sama tukamangi kolende akabaga gonchoka akatenga nche asensemo ya namuire Raila Odinga akoboko Dennis Utumbi yo tenete amangana arengete obwerelia bono boigo asama tukamange twabeta korra okungusana na egati ye county ya Nyamira na boye county ya Kisii ase omo MCA we wodi ya rigo manya begese sabeta kogenda ase kegambero lina kwene kinga ekigambero kogaya na kere kigambero ye county Nyamira kogaya na kere amangana rengete orobeberu akeroka na boyigo chinsemo ichibaga ine nensemo ya Kisii ase twabeta korranga omonachi ebina mugo kamau abete kuruku na cha buna nigo chinsemo chonsi wene tebono gusika chimbebe chiabo na bego tebanga mbaba bago na ebango kurwasi abamenyi be county ya Kisii na boye county ya Nyamira bamenye tase enche ensemo ya keroka tanga tebwene retinga bachogi banyamira bachoge omo onjolio yomo naende omochogi onde korwa sensemo ya Kisii naenda chiko chogo omo onjolio yo ase igo bakatebanga bono nebweneretenga onyono yomo gochoga gaiga oyonde tago choga gapu naenda katebanga nebwenerete buna ensemo yabamenyi bose yechi serikali chichi county omaite maiga yoro bebe koreta chitangutangu nigo bono babete batebwa chibese chonse bijigo sangererwa asero berwa keroka chibe chikobekwa ekegancha ekemo ase twabete koranga atebanga bono nebwenerete bonsi bane kinga babe nkibabere otumika chibese ase twaruchinga ensemo ye county ya Nyamira babete bagoitabirana nokuna choko nganera chikwene kinga ensemenene nigera chikogenda ase county ya Nyamira ase boundary ya keroka ase boigo twaroche ensemo ye county ya Kisii babete bakwamereria amangana batebanga ntwe nditosuke ekoti ende elinde kwene kinga kugaya na tole enganaye ase igongo chikumusaba mo director ne Abigael Nyanchama Abigael toroki nara lyaya abete ase ekegambero ye county ya Nyamira nkona chakioko omona chebina mugo kamau abete gakorwa ase ekegambero ekyo bagokwana na Ndizi TV nigo bagendere ko bakureberengeri byabo yuri yoko na chuku kwa nyarako bagoko bwato kuri tukulira mu nekigambero kiriya Nyamira hano nabatebebe kimbebe kibe muna kiya kabere kare that's good what we need services bandwara na baikoyo. Although the petitioner has not succeeded in showing that as a person he was vexed twice by the revenue collectors. What he did by coming to court is an action that has helped the people of Keroka and also the people of Nyamira and Kisii, because the tension that was there of knowing where the boundary is and fighting over it, I grant him the cause of this suit. That's the judgment of the court. I believe this is a win-win situation. The boundary is there.
the service agreement, you can go back to it, or you can decide to do away with it. Kendrete ase kigambiro ekenene Nyamira litukole igoro aso kuna chukukwa betu kurugo na bweto karonga omugavana we county Nyamira amushari bona betega ko itaberana okona chukwe kigambiro Nyamira ase bona igato gendete konya koigwe birengereri abigendete gusangiro ase igo dochenga omorikyo itokurwa ase county Nyamira Polycarp Okara na betewikirana ase ensemo ya Keroka ilindo kuigunga incho momenyi okeroka goteba igoro enganeye tigango Abigael Nyanchama mo director ne abaga gotomanyina nalia yabetega kogendera ase ensemo ya Keroka na ndembirengereri ki abamenyi bensemeyo babete bakorwa bagukwana na Ndizi TV nigo bagendera ko bakureberengeri byabo iguri yoko na chuku kwa nyarako bagoko bwato kuri tukulira mu nekambirikiriya Nyamira hano nabatebebe kimbe kibe muna kia kabere kale that's good. What we need is services. Abantu bara anaba ikoyo abagere abaindi abaoria mbama idioro yikimbebe ega bamanyete okore biasa egati abo nigo baganire omurembe kunyarako bagoko nikigwa unenjire yemo yo kwenikibuna omuchuye gokeroka no kunyarako bagokina mubagono ikakia mukama gosino ikamo chenu moino gendo ngero atokonye mune ntwa bakaji banyami bakeroka ngomo bagobe asorenge nende no murembe tokorete tutagete mangana manga emebagariari turatware emebagariari abantu banyamire tokore biasara Kisii n'abantu ba Kisii nabo tokore biasara mu Nyamira ndugende tutagete no murembe nende mubagati gobe muno renge nyina boni go bago kiri getambukiro omuchuye gokeroka kwa municipality asabono batebiro kona chuko nigo kora kunyara kabogo konya gokinia ogusangirire kwebango igintu bigokerere gokinia municipality ye asebaganire echire yetu kunyara kabogo koroisigwa boikiranu. So tungeomba vile uamuzi umefanyika sasa, mambo ya mvutano itaisha. Hiyo soko ikuwe cemented vizuri, kama ni kuweka cabros ama kuweka lami, na pia wafanyabiashara pale watengenezewe stalls. Mvua ikinyesha unaweza kuweka mali yako vizuri. Kuna vitu zingine zikinyesha zinaharibika. Unaweka mali yako vizuri, unaacha umeifungia vizuri jioni. Ukienda kwa nyumba ukiamka asubuhi unapata bado mali yako iko safe. Kwego nigo baganire abarai kunyara kwa baba kuigwana. Unenjire yemo yo kweni kibuna libereria abegendere ko bariko basege kabono ime yorogongorwo nditi kunyara kwa ba ligo kenda to Kisii county bagoteba utate kwapiri etware goteba nduna abana abamo nduna abagaba nduna abana abamo ndino mu Gusii kenenge toranye kubunira ibinde bisinini ga tigoto cyamo tuguri ogiri koti toji cyamo tokore biasa Keroka yitegare kuwa mono omu Gusii icumi yite mukeri goro kuwa mono na tweta wina nduna abagusii kulinda sense mugende bo igaba menya begani go borokiriho ogotagokwa kwabo igoro yoko na chukwiga kwabagoko na chulitukiriga lya lero mucha mu mwensi monyole bigana elimo bizato konya ekiagera intwe twarare no bosuko bana sana ekero county ensinini etati ko county yanana igo ntorara buyende ngende kiana chubuya nande twa ntorara kivie ntorara ngende kiana chu twageji gusana omwelio ye nigo baganire abanyabiasara baiga bagokoro bonchiria sechire yiga kweni kibunanko babara mu bunenchire yemera agendere ko bagekoenekia ugokinikwa gwechire yiga samatuko alebosyo ntuna bakachi bakaroka tuli nyali bali abandi bale boge tutu bonsira abantu abamo nande Keroka igere bugata abagere abayikoyo abasigisi kwasi muntu amotomete Keroka igabone gege ndokeringa amare metora sabe ogende ko bakeroka no kabe kurukare duta tenyo konyakara to nyakare bisei Keroka kirenganki na no bibedo kona ginko report ligetaseni kya ubonjete kya Ndizi TV crossing semechiga tia Keroka imeye county iga ya Nyamira njegonguru ko Polycarp Okara Mwanchu murgelia Ndizi TV noroche ayagendrete asensemo ya Keroka se ensemo ya menyiba abenseme ni gobate abanga barabu yendo batete no morembe na bago bakonyora libagali gere okora obunjuri bwa asengenje batanga orubiboro ensemo abakoranga ndubwati polito mono asibali kolende
bona gintu babiro saba nobo mo ase ensemeyo ya keroka mwanju murire Ndizi TV na ukanda kusangana ndwetera se omtando wito Facebook Ndizi TV News digital na wetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News na kutobwa twetera ase omtandao www.ndizitv.net asendo chenga ase check ndo chenga mwalimu Elijah ochenga tenga following from St. Catherine Academy kyoge Kisii mark me present ndo che Rose Ariga watching live from Sirari board and oche David Mugaka good morning baba dogo Nairobi tuko locked ndani Taisi Amisi kama kawaida kama dawa good morning Job Andorkas na kurwa kiribya omurakera omonene aiga Kefa Amisi good morning Job from county 047 Makindu getumate banga good morning kurwa Kisumu mbabu atete wiyake gima ndoche Evelyn Glorious wataba good morning ndoche Boniface Mukamba Painkiller tema koru kyamo tonga bokeira tuko live na Honorable Edward ke oro ndoche Pierre ndoche Rose Ariga tebanga watching live from Sirari board asi mwanchu murilo Ndizi TV na boko gendra go sanga na intwe wetera ase ensemeyo yemitandao obegoto tebinga naralia ya obwate ase ebirengereri bya ase yo toskabosyo ni gobo twaro chenga omoteneneri bwabangina ase county ya Kisii donya toto bego kagwesoke na korwa ebirengereri byabo nene mono igoro yamaga manganaga ndrete ase county ya Kisii asto koranga aba MCA emerongo etano no monigo babete bakobeke sei ase omoswada obetego kobekwa busiwe bungi county ya Kisii nomo MCA wensemo ya ichuni Wycliffe Siocha asabetega kurwa okuganibuna nigo omukonyi w'umugabana abwenerete wakwa isiko asinjo ataraikirania okugania bose ataraikirania amagania asenja wate amamocho asabete akuikilingana tiango mo director one Abigael Nyanchama abotumanyina ya abetega koba kako ya kuana anamono kurwa se omuchie Nairobi inkeke omu women rep abete gago ikwana anagako okoba gavana amanyire abagusinto bwateri yanda abagusinto bwata mabera bono gamanyete gakolera imoko moboli nkiakolire imoko moboli pikakolera na kiruligena nkominyo kigunde nkoitunde NHIF ngo urunde abanzo nkominyo kibali igamanyete ngagakolera igo igago divert attention abagusiba minto gavana gago divert attention imomo bolinki akolire mwari kwanja monyigu gavana no ninje na no bosie campaign litukolie chikura yani sori na no bosi December lakini obosi tali borobu development na no bosi kwa nande ni chianga lakini majorly ngokorande bisima gavana nkona na robosi lakini oreta chigali obeka parota banko gorale para chigali chiagenda gavana obangaina oba ona na chibagi chesukuru bwebe gasi ayenene bunoko make sure ECD classes sinchiaga chire bono ko bamete ngo chikomoboli bari obangaina nagachite 128 kake abantu baminto ibirasi ebinga yibire manyomo gavana ko bangaina ngasiki akolire ngia apart from ko bange binte bikebike biko gwa abantu ebinto bigo saleka ama tukabera tato byasalikire omo deputy governor bono bako impeach inki monda akolire monda na ire gasi agokora asinyuru gokora chibese bale kwa MCA mbule jine chibese chitolika chikokora magendero mbaba ete chibese boni ga Kisii county impeachment ya monda to bwenerete gukwana gochi monda atabwati gasi agokora eko mo impeach na benge gali bosa inki moko westelite moko impeach omonto tabwati gasi Manchu muriria Ndizi TV ayunaro amangana omoteneneri wabangina korwa se county ya Kisii adonya tutu abete kako yakwana litukulia lero ase abwateri yanda linene igoro iyo ongana agendrete ase bunge ye county ya Kisii kolende niga matukabwango yotawe tokoranga nigo kungsana ko gendrete egati yo women rep na boigo umugabana we county ya Kisii ase siasa cyaba chikorokana anene mono asama tanga alia ogembo kolende
endo tugusaba ntu no morembe na boigo okubwatirana egatia baraya basengencho nigo babete bagochorwa bakorere omumenyi bwe county ya Kisii amagenda ase umoncho muriria ase oroboti rwadonya no togochira umutimoko asentunda eyentangani kurende ingo chikwira nankwira nande mbengo manyana ya aire obolito ase amagazeti gazeti ya The Standard naboigo egazeti ya Nation ase umoncho muriria naboigo asentunda gataturitko ya rero ni ntobwa tomoge ndo moge ntobwa te no mosongo aseigo umoncho murikanya kuri dictionary chino ange rinde togochiko sangandere egesonge kungegweta korende to basa gukumia asengencho nimbe nkubamanyia aliarabe na makongu ake kurende igakorokwa Ian Show omosongo korwa ase kampuni ya ekorokunga Capi Limited na jotomanyia igoro yelyo gosiarira chinyeni chiao na ende gwachiri chinza chia marokoba mwancho muriri ngochane na rase binyoro sana konyoranga ochiko sabo monte kabichi awatebanya na isiarire teliogo ne bonsi ne kene bagote abusa bande mbare bautumeka bune nchera watenga nturiko kwa kabichi ose kwachi kusaba kende mondo denga na asiarire yogo chinyanya na asiarire yogo ona mangana yonsirero kokomanyitore nchero asiarire yogo ekabichi yao korende na ende oyeli marogo ase go mwanjo muriri ya genda gotengera Ndizi TV na bo bwanzu bo mu Gusii ase ritkolia bo igona bo gonya utoma chiri request yao wetera ase namba yetu ya Facebook Ndizi TV so that ekato chukwebwa tuka tobeto konyoranga kwatumiro gotera kwa to utoma chinsa chierete na litoranyare konyora libagali abene lyo kwenekinga tuabere togo kochesera gotera kwa sengensemo egwa tukasigo ngwira nande secretary tambe mbiko manyina ya aire obolito ase amagazeti emambia ya rero Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Riso buna kawaida bune chiseme chons kyomubere na beko nyora infection na beko ba infected chi infection ni china bechira be virus ose kurinde chi bacteria ose no fungal infection hii nabo as a medicine nabo to categorize infections chinchiricho so as a kurinde infection as a riso and once as a riso na bera be infected kire ya be infected egento muhimu no kumanya kwanza inki kiki akosiri infection na ribono to kubeka kurinde to korigerio ko ribwenete ko kutumika ama ryoga yara mawa for viral infections to kutumia antiviral drugs for bacteria to kutumia antibiotics evento buna amoxicillin evento eviewon na for fungal to kutumia antifungals ewon inere kwenda kwa nda tebe na nende oburwiro bobonene wa HIV go se AIDS na borbongo ngo affect bore amaiso
mwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria eduka sagini manyani urite eduka what if aye njoro chara gokoreta nyati chitata taisagini edogora na maega enyange mogo kora na ritukumango no mwanchi usakini permanent misike giko oyo choka buya igetu kibiya iba akisagini ngakietu kiri kwani nyabeta Liso buna kawaida bune chiseme chonsi kyomubere nabeko nyora infection nabeko ba infected chi infection ni china bechira be virus ose kwirinde chi bacteria ose no fungal infection hii nabo ase medicine nabo to categorize infections chinchiricho so ase kwirinde infection ase riso ande onsi ase riso nabera be infected kire ya very infected egento muhimu no kumanya kwanza inki kiki akosiri infection na ribono tokobeka kwirinde tokorigerio gori bwenete kutumika amarioga yara mawao for viral infections togotumia antiviral drugs for bacteria togotumia antibiotics ebinto buna amoxicillin ebinto ebiewon na for fungal togotumia antifungals ewon einere kwene ndatebe na nende oburwire obobonene bwa HIV gose AIDS na borbongo ngo affect bore amaiso
Oboremi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero. Asa abaremi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda nabo igo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abaremi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyo nekawa echae gati ebinde binge Imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati tu ande baka somore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichiamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria Ndizi TV ubwansu bw'omugusi mwancho murigereria Ndizi TV na kwali ni bene asentunda yende entunda ya kabere imerio moroberio wensakia moroberio chekera itukuliko chaka Jumatatu ika Ijuma asire ritukuli Ijuma buna botambe ne ritukotokoba tokolirokanga ebwatoke Friday ase okoba gogotoma chi request chiao chechingero teto chieseru na boigo ritukine ritukobeka stress ensemo na kwene kinga ebirengere liontota etirero egentota ete no kwebwatoka obo munyagitari obo murandia obo moteli obe no mwakili ritukoria lero ebwatoke kegima no tokwebwatoka kegima kwa request ya twara abatokwe kinima tebiki abire ntambe aiga no tokoba tokwe kya kegima na kwene kinga mwanchumuriria Ndizi TV twabeire tuguswa weekendi asenchira bena aseigo
litukuli rero nabegi nkuba gwetera asama gazeti ya bere Nation na The Standard tujakira se gazeti ya The Standard tebanga engana eire lingana engana emwamu ase gazeti eyo tebanga why I want to be Africa CEO umurai bwa Azimio la Umoja Raila Odinga nigakwanera ekiyekogera aganitigo chikoba omunyakirogo bwe orogongo rwa African Union atebanga nigo ariange ego chikobwaterana na kwenekia nabarai akurwa se orogongo rwa Africa na kwenekinga Africa nero yabere go sukabosyo asabere ateba nigerure boiko ntwaroche umurai borogongo umurai omukoro bwense ya Nigeria Obasanjo boigo gakomwa okoboko asimero yetebanga nigo abwate libagalia benawe na abwate umanyi boigoro linda kwenekinga obera otinera ense ya Africa orogongo rwa Africa tuska bosyo se page ya kabere nigo turochenga safety of Kenyans athletes should be of top priority leaders demand nigo bono abarai ba bere bagosabanga oborendi bobe bokobekwa anene mono kwenekinga aba minyoki ose abanyantoki ebyata nkolendo bale na nembari go seria amagema aba stoba tokora bwangoiga Kelvin Kiptum akagusiria obogima bwaye asenchira bututukanu asebiche unigo toroche egali ya Kelvin Kiptum eyabetege gusiria oboroso naboigo kwirera ogosira kwa Kelvin Kiptum naboigo omokocha oyeto goskabosyo page ya tatonga Roses under threat as changing climate with this symbol of love nigo amugaya akobagako enanwa asengencho yobwanchani ase page ya gatatu nigo abeire gago babono nigare ase abe akiagera nga nigo obonjirire kwelire korayane kinga amaugaya taligo chukwa mabunabo tambe togoskabosyo goika ase page ya kane nigo torachikoranga Raila needs Ruto's full support for AU crowning moment nigo Raila amuganiti Ruto erinde abeka kumusira erinde kwenekinga ngoikera niare ekerenga kiaye kiko chikoba omunyakirogo bworogongo rwa Africa tebanga nonyanga Ruto babire bakuminyokane na Raila asense itu ya Kenya denga siasa tebwati musani obotambe nabwo siasa tebwati mubiso obotambe asibono iga ebeteratinga bono Raila achikomo ligerelia Ruto elinde kwenekinga nkonyorale ogosirwa storo chenga tinne waziri boigo asamarie chamuda vadia beteka komwa okoboko ase ense ya Ethiopia boigo toro chenga it's Raila's personal decision ase page ya gatano engazeti ya The Standard egotebanga it is Raila's personal decision to join AU ekiamagia Jubilee bakorawa no munyakirogo obo out yani omoliki obo tambe bose omoliki bwe kiama ekyo Jerema kyo ni batebanga nigo ntutali mangana rende tuligireti mono tali mangana Raila toboleti eno okuno kuna chakwae achigotinera orogongo rwa Africa ase oroboti oru epeji ya gatano no tugochikokolera ukolera gazeti ya The Standard bononda tuchikosuka bosyo tuchikoleria egazeti ya Nation na raliaya aire obolito ase gazeti ya Nation egazeti ya Nation gotebanga engane mwamunga power struggle rocks counties nigo okunsana kwa bere kokorokana ase county egatia barai ase gazeti ya Yutoroche county ya Kisii okunsana kwa bere kokorokana egatia omugavana we county ya Kisii no mukonyo ye Robert Munda nabo igo ase county ya Meru Kawira Mwangazo omugavana no mo senator Kadhuri Murungi nigo babere bakorokana bakunsana nabo igo ase county ya Kajiado nigo Toroche Joseph Olelenku omugavana we county eyo na Katoto Olemetito oyore otenete amangana a state house nere boigo oberwa korogananga nigo bakumusana na boigo toskabosyo nigo toroche ebiche yuboigo omo governor we county ya Uashingishu Jonathan B bakumusana na nomo senator we county yo Jackson Mandago county ya Nakuru Susan Kiika ebiche ayenera abo
na Dhabitha Karanja na bwigo turoche Kakamega Fernand Baraza omugavana nomo Senator Boni Halwale bawerekane bakongusana na county ya Siaya James Orengo nomo governor we county eyo nomo konyo ye William Oduor bwigo tuskabusio Nairobi Johnson Sakaja nomo Senator Edwin Sifuna Sakaja nomo governor we county ya Nairobi bwigo tuskabusio ase county ya Bomet nigo tuwabertokora na kungusana na egati yomo governor Hilary Barchok nomo konyo ye Hilary Sergey na boigo Mombasa Abu Nasir Abu Swad omo governor we county na Mombasa na boigo nomo bunge Onyali Mohamed Ali Machakos wa Vinyandethi nomo wa Vinyandeti na boigo Patrick Makau oyore omo bunge omavoko Patrick wa Vinyandeti nomo governor we county eyo ya Machakos Kiambu Kimani wa Matangi umugabana boigo bakungusana na nomurai bwabali nomubaro omonene na boigo mubunge we nsemo ya Kikuyu Kimani Ichungwa isigo okungusana nko gandrate yore county ya Kisii yoka kolende nigo kongendrate asi county tukuskabosio asi gazeti ya The Standard ya Nation gazeti ya Nation ni goto ngochu kubatambu kubachorukia goika ase page ya gatatu katebanga teacher page ya gatatu gazeti ya Nation tebanga teacher attempts to set son's record nigo mwalimu yomo bono iga aligeti kwene kinga nkubunare record ya betege kubekwa ase umwalimu gosomia umuromberio bwe science umuromberio o science ase kitambe ase target bono iga umwalimu abetega gosomia ase egetambe abetega gosomia ase chinsa emerongo etano chitaika isano na isato na 50 hours 8 minutes 13 seconds bono china chatatu kubuna asa egakorukwa ase amalieta rostata nigaenda gosomia kirasi kia science ene king obunire record yabete gego setwa kingo bacharuke naende uchibosio toskebosio tostoende goika page ya gatano na limo the 6th page 6 toranki kekeire obolicho asate banga Gashagwa trains his guns on rivals kagokwana asensemo ya gathanga nigo omokonyu muraibwense abete gakomosoge gakomukwanira nakomotebinga gakomugikeria omubunge bwensemo ya Gatanga Edward Mwiriri ase koba abosio ase gati ababunge babete bagotebanga ndidi nyorobono nabwendete kwene kiwanga nkobare muraiboro gongo Ramon Kenya asorobotyo ruwa Nation notoikera omweli bwe gokurigeli gazeti ya Nation asema ambia lero kolende monchu murirere nabo kwegolera ekopi yawo elindo begokwemanye nara liaya airobolita sama gazeti au ase ensemo ya magazeti monchu muri Ndizi TV tugukora entunde yengo chikore to kumirana no mogeni oito ase amarieta Ian Show omogeni korwa ase kampuni ya MCAP Limited Ian Show tali mogusi no mosongo seri asigoli tukoli alero ntobwate egesia kenene soju sanganere anene mona tiko totebi igorelio koli usialera chinyeni na goigo eliogo bara obako usialera ebintu ayimeli eliogeli nabo usialera chinyeni na endo chiri marogoba aseigo to basago suka asengencho enganeyo nejiko tokonya anene mono ase obolimi boita asego mwanchu muri Ndizi TV to basago suka asengencho tokurwa somotimo koyo ngochiko sanga no mageni ito ase amarieta Ian Show aboigo tumanchi kuchukora entunda ya gatatu astora chukutwara ensemo ya ebwato ke Friday na boko nyago tumanchi request yao na aboigo ototebinga ngotera kyoko otete tokochi asere asintunde sigo mwanchu murilia ase kakete tambe ngochukina tore tobeto chukusanga na inwe igoro ya mangana au ase anamona stora chukusanga no mageni ito Ian Show